Tuzan i Bawipa nih a bia i hrawm dingin a kan timhtuahmi cu Exodus dal 19 a si. Exodus dal 19 hi Israel mi hna thla thum Egypt ram in thla thum an va kalnak i thil a cangmi nawlbia pahra Bawipa nih a pek lai te hna i a pek lai te caan i a cangmi thil kong kha a si. Hihi a biapi ngaingaimi kan Baibal caang, Baibal ca pakhat a si caah duhsah deuh in kan i ruah hna lai i pakhat in ka van rel lai i thlacamnak ka ngei lai. Dal 19 caang nganak. Cucaah ka bia kha biatak tein nan ngaih i ka biakam nan zulh ahcun miphun vialte cungah ka caah thim khunmi ro nan si lai. Zeitintiah vawlei vialte hi ka ta a si. Cun ka caah tlangbawi penmi ram, miphun thiang nan si lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat u seh. Thlacamnak ka ngei lai. Kan Pa, tuzan caan zongah Exodus dal 33, dal, dal 19 i hrawm ṭhan dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i hi Exodus dal 19 chungah aa thupmi theihter na kan duhmi, hngalhter na kan duhmi biathli kan hngalhter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, nangmah sunparnak caah si ko seh. Zei caan paoh ah hin na bia ngaih le na bia theih a duhmi hna na fale caah sullam a ngeimi bia ah na canter lai caah kan i lawm. Chimtu, ngaitu, kan seh thilri vialte nunnak le sining ah Bawipa nangmah nih bia chim law nang nih kan bawm ko. Na bia a than khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pe ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Exodus dal 19 i caang khatnak i kan hmuhmi cu Egypt ram in an chuah thla thumnak cu ni hrimhrim ah Israel tefa hna nih Sinai ramlak kha an phan ee ti. Zei hi mi hi biapi ngai in a von ṭial i zeidah a ṭial duh hnawh chan a si hnga ti kha duhsah tein kan hlai tikah Egypt ram in an chuah thla thumnak timi hi khoika dah a fian ṭhan tiah cun number 33 kha von zoh ta hmanh u law. Number 33 ah ka van rel ta hmanh lai. Number 33 caang thumnak ah thlakhatnak cu thla ni 15 ni in Ramses in an chuak i Lanhtak tho zing ah Egypt mi hna mithmuh ah an fater vialte Jehovah nih a thahpiakmi hna an phum lio ah Israel tefa hna cu lungṭhawng ngai in an chuak. Zeitintiah Jehovah nih an Pathian cung zongah biaceih in dan a tat hna, a ti. Israel mi hna Egypt in an rak chuah lio caan hi zei caan dah si tiah cun Lanhtak Lanhtak caan a si. Lanhtak tuufa an thah i an innka tlang ah an neh i cu zan ah cun Egypt ram i siangpahrang inn i fater thawk in sin um i saram fater tiang an thi dih i mah kha an thah hna i a thi an thi i an ruak an phum lio cuahmah ah khan Israel mi hna kha an chuah kha a si. Van ruat ve hmanh law Egypt ram i thihnak a tlun i fater vialte an thi ruak an vui cuahmah inn kip ah an ṭah cuahmah lio ah ralṭha taktak le ṭhawng ngai in Egypt ram in Israel mi hna an rak chuah kha. Mehi Sinai tlang hram an phak i a luam ciami thla thum ah khan a si. Mah hi thla thum hi zeicahdah a langhter theng fiang tein a ṭial tiah cun a ṭial duh hnawhchan hi zei a si tiah cun Sinai tlang hram an phak tikah hin Sinai tlang ah hin Bawipa nih nawlbia a pek hna lai i mah hi nawlbia a pekmi hna hi Lanhtak puai in ni 50 a tlin bak ah khan a si. Sinai tlang hram an phak hi ni 46 a si. Ni 46 ahcun ni thum an i then i a thaizing khan ni thum an van i then i cu hnu ahcun Pathian nih Moses a kawh i tlang in nawlbia a rak pek hna kha Sinai tlang i nawlbia a rak pek hna hi ni 50 an chuah in ni 50 a tlin bak a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Biakam Thar kan va phak tikah Thiang Thlarau a rak ṭum hi Pentecost ni bak ah a rak si i Pentecost ni cu Sabbath ni voi sarih ni sarih voi sarih Sabbath voi sarih an ti 49 si a 50nak kha Penta cu 50nak ti cu si i cu ahcun Pentecost ni ahcun Jesuh Khrih a rak thlarau a ratnak kha si. Kha ni kha zei ni dah si tiah cun Sabbath ni a si lo i Sabbath thaizing a si i zarhkhat chung i ni hmasa bik a rak si. Kha kha kan Bible ah chingchiah tlak bakin a hram thawk tein Lanhtak tuufa an thah in ni 50 cu hnu ah cun Pentecost ni zongah ni 50 Jesuh a thih ni 50 Lanhtak tuufa kha Jesuh a rak si i cu Jesuh a thihnak in ni 50 aw ti bantuk khan a rak um i sullam ngei taktak in kan Bible ah hin chingchiahnak a kan ngeihpiakmi a si. I Bible ah kan rel bantukin Number cauk ah kan rel bantukin Bawipa Pathian nih Israel mi hna Egypt ram in a luatternak hna tuanbia hi tuanbia chung an philh nan philh hrimhrim lai lo tiah a timi hna hi a biapi ngaingaimi a thimmi thil an si hi hngalh peng dingmi thil pathum a chimh hna i cu hngalh peng dingmi thil pathum cu zeidah an si tiah cun kan Pathian nih nan Pathian nih Egypt ram chung i khuaruahhar a tuahmi thil kha nan hngalh zungzal lai a ti. Nan philh lai lo a ti. Zumtu mithiang vialte hna tuzan ah hi Bible caang in thazaang pek kan duhmi hna cu nang na nunnak in nangmah naa hngalh ri in le Pathian na biaknak in nihin tiang ah hin Bawipa nih ka caah zeidah a tuah ve ti hi chim awk tlak na ngei ve maw ti hi hal kan duhmi si. Mah hi cu Pathian bak a si ko timi Bawipa nih a tuah hrimhrim ko timi tette khan awk tlak zeitluk dah na ngeih ve ti hi. Vawleicung minung hi Pathian thei lomi zong mu thil khuaruahhar tampi an hmuh ko cu. Pathian an bia lo nain an cungah hin a phunphun a tlung ve ko cu. Annih nih cun kanmah nih kan tuah an ti. A teihsa in hmuh aa ton sual ca si an ti. A cang sualmi si an ti. Khati khan a um ko. An ruah an ruah ko i an tonmi nih khan Pathian zong a kawhter lo, Pathian zong a thangṭhatter lo i Pathian zong a lawmhter lo. Anmah ah khan thil a cang i tabawa in a cangmi a si tiah an ruah ko i tuzan caan ah hin na nunnak ah thil a cang lengmangmi hi tabawa cu maw na puh zungzal ko. Mi nih an ton cio sawhsawh ko ti hi maw na ruahnak a si peng. Nihin ni na tonmi thil vialte hi mi ton cio sawhsawh si ko, a phung a si ko ti tiang maw na ruah sawhsawh. Kei cu ka tonmi thil paohpaoh hi Bawipa nih a hngalh i Pathian thawng lawng tein a si ti hi dakaw ka zumh cu. Thil chia ka ton ah siseh, a ṭha lomi ka ton ah siseh, a ṭhami ka ton ah siseh, thluachuah ka hmuh ah siseh, vanchiat ka ton ah siseh, Pathian hngalh loin ka tonmi a um lo ka ti i Sual phuan awk a herh ah sual kai phuang i cun lawmhnak chim awk a herh ah lawmhnak bia ka chim tawn cu. Tuzan ah unau nang tah Israel mi hna nih Egypt ram i an Pathian nih Egypt siangpahrang hmai a tuahmi thil vialte kha nan philh lai lo ve tiah a ti hnawhchanmi hi nang na nun ah tah philh lo awk tuanbia na ngei ve maw? Bawipa nih na cungah zei thil ṭha dah a tuah ve i na tlin lo tikah zei bantuk nun chimhnak le kawhnak hna dah a ngeih ve tawn i na cung i a tlungmi thil hi a cang sawhsawhmi ah maw na ruah? Pathian thangṭhat awk le Pathian sin i fuh awk le Pathian va nawlpat awk le lawmhnak va chim awkah na ruat ve tawn maw ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucu Baibal ah ummi cu a hme pali kha a si i Egypt mi hna cungah ka tuahmi le Egypt mi vialte hna cung i kha thil vialte ka tuahmi kha nan philh lai lo ee. Pahnihnak ah mupi thla in kaan cawi hna ee ti. Mupi thla in kaan zuanpi hna i ti. Dawtmi u le nau vialte hna, mupi thlapi cu an i cit taktak lo ee. An ke tein an kal ko. Asinain Pathian nih a chim duhmi cu Egypt ram in rili sen tan in harnak phunkip lakah an ral vialte rili sen ah that dih in a hruaimi hna le a kilvenmi hna vancung in chum in mi zan ah meiceu in a hruaimi hna an herh caan ah an rawl a dih caan ah mana a pek hna i an ti a hal caan ah ti a pek hna i cerhkha tithlum ah a canternak vialte le an hmai i Bawipa nih a tuahmi hna le a ṭhithruainak hna kong kha chim nan philh lai lo ti. Pathian sinah hin kum zeizat dah na nun ve cang? Na kum kum zat dah si i chungkhar zei bantuk dah na ngeih ve cang? Bawipa nih mupi bantukin a ka cawi tiah tette na khang kho maw? Kan Pathian nih hin a thla in a ka zuanpi i kum le thla le ramcar phunkip a ka tanter i harnak phunkip lakah him tein a ka chia ti hi na cinken awk thil na ngei ve maw ti hi hal kan duh. Zumtu mithiang vialte hna, Pathian mi le fa kan si le si lo a fiannak bik pakhat cu Pathian mi fa a si lomi nih cun a cung i thil i a cung a tak a cungmi a tlungmi paohpaoh a tonmi thil paohpaoh hi mi ah ai tah. A minung hawi in a tah. A minung hawi in a tah i Pathian lei ah aa merpi lo. Sinain Pathian fale hna cu chiatnak kan ton ah siseh, ṭhatnak kan ton ah siseh, kan tonmi nih khan Pathian a kan fuhter. Nganfahnak kan ton sual a si le Bawipa sinah kan khuk a kan bilter. Lawmhnak a kan tonter a si le lawmhnak mitthli he Bawipa kan thangṭhat i kan cung i kan phut lo le kan tawk lo thluachuah a rat tikah aw Bawipa ka phu lo ee kan ti i kan lunglawmhnak mitthli a luang. Tuzan caan ah hin mupi bantukin Israel mi hna Bawipa nih a zuanpi hna Sinai tlang hram a phakpi hna ah khan cinken ding a fialmi hna cu pathum. A pathumnak cu zei ti dah tiah cun Kaan zuanpi hna i ka sinah phakpi nan si kha nan hmuh cang. Te. A sullam cu Sinai tlang in Pathian kha aa phuang cang lai i Sinai tlang in Pathian kha aa phuang lai, a aw an theih lai, a mui an hmuh zeitin dik a aw an theih lai i Moses hmangin zeitin dik ai langh te lai i hmailei hin a ra te lai. Pathian ai phuang cang lai. Kaan hruai hna, kaan cawi hna i keimah sin bak ah kaan phakpi hna. Tuzan caan ah hin kan Pathian nih aa tit peng mi cu Zei bantuk thil a tlun i kan hmai a um ah hin Pathian nih aa tinhmi cu keimah hi ka kawl hna seh. Keimah hi hon ka fu hna seh. Milungkhawng deuh cu harnak zong in a kan kawh. Micheu cu thluachuah in a kan lem, a kan kawh. Thluachuah ka pek tal ah hin ka sinah a ra hnga maw ti? A harnak ti tlawmpal tal ka pek ah hin a ka kawl hnga maw ti? Lam phunphun in Pathian nih a kan hmuhsaknak hi aa tinhmi ngan bik cu ka sinah ra hna seh ti si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan Pathian dawtnak hi khuaruahhar taktak si. Nawlbia a pekmi hna zong hi an zulh kho lai tiah Bawipa nih a pe hrimhrim lo. Nawlbia kan pekmi minung nih an zul kho. Zeicahtiah cun nawlbia cu thlarau thil a si i minung cu tisami an si. Israel mi cu tisami an si. Annih Pathian nih a pekmi hna hi thlarau thil a si. Thlarau thil kha tisa nih a zul kho lo ti kha Pathian nih a fian tuk. Sinain zeidah Pathian nih ai tinh tiah cun mah hi nawlbia hi an buar lai i an zulh khawh te lai lo tikah keimah sinah an ra te lai i a ti. Keimah nih khuaruahhar in ka khamh te hna lai ti Pathian nih ai tinhmi si. Mah cucu Jesuh Khrih hong chuah tikah nawlbia pahra kha Bawipa nih Sinai tlang ah a rak pek hna i nawlbia pahra a pek dih hna hnu ah khan Israel mi hna cu anmah tein an i chap i nawlbia 133 tiang phungbia an i chap lengmang i an thilrit ah a cang i an i thah phahnak le lung in an i cheh phahnak ah a cang i Jesuh a hong chuak i Jesuh nih a nem deuh in a tuah hna lai dara ti na lakah Jesuh nih a chapmi cu nannih nih mi nupi cungah va sual hlah u tiah phungbia nih an an cawnpiak hna si lo mei? Aw. Lai va nawng hlah an ti si lo mei? Aw. Kei nih cun mu minu kha sual duhnak in na zoh ahcun na sual cang kan ti ti. Nawlbia pahra nakin Jesuh nawlbia har deuh. Mah cu lio caan te ahcun nawlbia pahra a pek hna Jesuh a hong chuak i Jesuh nih a von pek lio caan te ah khan Jesuh vawlei a nun lio te ah a sual lio ah an tlaihmi nu an hon chuahpi. Va cung i pa ai duhmi nu bak kha a sual lio ngelcel ah an va tlaih i a van a va chia ve. An va tlaih i a hmai ah cun an chuahpi. Hi nu hi a sual lio ah kan tlaih. Nawlbia nih lung in cheh ding. Nang zeiti na ruah an ti. Jesuh sin i a hong phak cu a van a ṭha bak i Jesuh nih ai tinhmi te cu a khen cang i amah tein a hong chuak lo i mi nih an hon chuahpi i Jesuh nih sualnak ka ngei lo a timi nih chep hmasa u ti. A luat bak ko. An chep bak lo. Bawi Jesuh nih zeidah ai tinh? Minung nih tuah awk, hrial awk ka, ka chiahpiak hna lai, an ti kho lai lo i keimah an ka fuh te lai, keimah ka bawmh, keimah bawmh an ka hal lai, keimah nih ka bawmh te hna lai. Zeicahtiah cun Pathian nawlbia cu tisa nih a zul kho lo i thlarau in zulh a herh caah keimah bawmhnak tel loin an tuah kho lai lo ti kha Jesuh nih a fian caah nawlbia a chap chinnak kha a si. Tuzan caan ah hin cu nawlbia lam in kan kal ahcun minu pakhat sualnak na sual cang ti ahcun aho hmanh kan luat lai lo, tar zong kan luat lai lo, no zong an luat lai lo, pa lawng si lo, nu zong an luat lai lo. Aho hmanh van kai ding zong kan um lai lo. Cucaah kan Bawipa nih zei bantuk sinak an ngeih kha dah, zei bantuk sinak dah an ngeih ti le zei minung dah an si ti kha Pathian nih a hngal i mupi bantukin Egypt ram in an sining te in a hruai ko hna i zavan ruat lan a theih bantukin Moses an serhsat ning, an tlawhciar ning, an zai ning, rili sen kam ah an zai, tikha an ton tikah an zai, an tihal tikah an zai, an rawlṭam tikah an zai. Israel mi hna phunciar le zai hi ruah tikah ngaihthiam awk ṭhalo bak khi an si. Cun Pathian nih cun cu si bu te cun Sinai tlang hram ah a phakpi ko hna. Tuzan caan ah hin mu kan Pathian nih a kan hruai ah hin na tlin caah a si lo cu ka ṭhat ca zongah a si lo i a dawtnak in dakaw Bawipa nih cun a kan hruai cio i nihin tu kum tu caan tiang hi ni le thla kum le caan kan rel khawh ve hi a si cu. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Mah cu thlarau mit a deimi hna nih kan hmuh, kan kan hngalh. Pathian thawng lawnglawng in nihin hi ka nung. Pathian thawng lawnglawng in rawl ka ei. Pathian thawng lawnglawng in hnipuan kai hruk i Pathian thawng lawnglawng in ka cawlcang kho ti kha kan hngalh caah nan hngalh cio a si ahcun na nun ah hin na zaang a dam taktak lai. Bawipa bochan cu mu zaang a dam taktak cu. Bawipa bochan cu zaang a dam taktak. Cuti ka ti tikah zeihmanh kan ṭuan lo tinak a si lo. A rianṭuannak ka retheihnak tampi cu kan ngei ko ee. Mitthli tlak caan dong um ve ko ee. Sihmanhsehlaw kha retheih kha a phu tiah kan ruah caah a si. Nizan nai zong kan fal kan le kan nau le thong ah an tla. Thawngṭha bia chim ruangah thong an tla. Mi van ṭha bak an si an temtuar ko ni zat khadik an re va theih. Sinain zei ruang hmanh ah si lo thawngṭha bia an chim ruangah a si caah le Pathian an thangṭhat ruangah a si caah an i lunghmuih bak ko lai. Kei zong ka lunghmuihpi bak hna. Cun tuan ti ṭial awk an ngei ka hngar bak fawn hna. A zei va si hmanh ah. Cucaah cun temtuarnak zeimawzat cu kan hei ngeih hmanh ah Pathian i bochan bu tein le Pathian nih a hngalh ko ti bu tein nun hi zaang a dam taktak i Pathian nih cinken peng ding thil pathum a kan fial. Pakhatnak, liamcia caan ah na cungah zei bantuk khuaruahhar dah tuah? Na nunnak ah Bawipa nih zeidah a tuah cang i zeidah aan theihter i na cungah zei vialte dah a tuah cang timi kha philh hlah law ti. Na philh lai lo ti. A pahnihnak ah mupi thla in nangmah tuahsernak tel loin ṭhawnnak tel loin ka ṭhawnnak in kaan cawi i caan khat hnu caan khat, nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat kaan zuanpi lengmang i zungzal nunnak tiang kaan zuanpi te lai hi philh hlah law. Nihin tiang a kan zuanpi mi Bawipa nih zungzal nunnak zongah a kan phakpi lai. Kan tunmi, kan titmi, kan tumram zongah hin nihin tiang a kan kalpi mi Bawipa nih hin a kan phakpi ko lai ti hi na zumh ko lo maw? A donghnak ahcun amah sin hrimhrim ah Sinai tlang hram ah a phakpi hna i ai langh tiang kha a hruai hna nak kong a chim bantukin kannih zong amah kan hmuh tiang van i amah kan hmuh tiang a kan hruai ko lai ti hi zumh awk a tlakmi biatak a si. Israel mi hna caah thla thum minung ting 60 reng lo thla thum chung an kal khawh i a rak hruaitu kha kan Pathian. An phanat a ṭet lo, tihal in an thi lo, rawlṭam in an thi lo ramcar lakah lo an thlo lo i thing an phor lo, thiam an tak lo nain thil puan lo in an um lo i ramcar ah nuam takin a ton lenter khotu hna kha kan Pathian a si. Unau, tulio kan ram kong hi chim khawh a si lo. Atu zawtnak a dih le cangka in mangṭam nih a zulh khawh ko. Kan i hauh bia cu si hrimhrim lo nain mangṭam a dih le cangka in ral nih a zulh khawh ko dakaw. Mangṭam atu zawtnak a dih, a dih in mangṭam a ra kho, mangṭam a dih in ral a ra kho i kan nunnak hi thetse car bantukin kan kal cuahmah ko i mah hi thetse car lak zongah hnangam tein a kan kalpi tu lai a kan kalpi lai tu hi Bawipa si a kan kalpi cang bantukin a kan kalpi rih lai hi zum ko, hnangam tein um ko, zungzal ram tiang Bawipa nih a kan hruai ko lai ti biatak a si. Hi cathiang chungah Bawipa nih hngalh camcin dingah a kan fial i na cinken peng dingah a kan fialmi hi thil pathum te lawnglawng si. Zei a liamcia caan ah Bawipa nih na Egypt ram ah Bawipa nih zeidah a tuah? Amah na theih lo lio ah khan Bawipa nih zeidah a tuah? A dawtnak man na hngalh lo lio zongah khan Bawipa nih zeitluk in dah an kilven? Amah na thangṭhat hlan ah khan zeitluk in dah na nunnak aan zuah i zeitluk in dah khuaruahhar in na cungah a ṭhatnak kha philh hlah law a ti. Cu hnu ah cun nihin ah nangmah amah dawtnak aan theihter i caan khat hnu caan khat lam aan hruai i Pathian nih a thlan aan zuanpi mupi bantukin aan zuanpi hi na cinken zungzal lai ee tiah a kan chimhmi a si. A dot hnihnak ah chim ka duhmi cu thluachuah hmuhnak hram tiah ka van ti lai i a hme panga ah khan zei a ti dah tiah cun thluachuah kan pek cang hna lai i mah cu thluachuah hmuhnak ding caah cun ee ti hram pahnih a ngei lai ee ti. Pakhatnak ah a hme panga cucaah ka bia kha biatak tein nan ngaih i tuzan caan ah hin mu a bia a thei lomi cu a bia ngaih awk um lo cu. Bawipa bia na fian lo ahcun a bia ngaih awk um lo. Biakam hlun ahcun cauk in ai ṭial i tlangbawi nih maw phungthiam mi nih profet nih maw an kaan an chim. Mah cu an rak chimmi cu minung hnan an theih. Minung hnan an theih i minung tisa in mah cu Pathian bia cu zulh an rak timh i an rak zulh khawh tawk an rak zulh i an rak zulh khawh chung vialte kha thluachuah cu an hmu taktak i Israel mi hna zong an hmu taktak i Pathian nawlbia le Pathian bia an ngeih chung paohpaoh kha ral zong an tei, thluachuah zong an hmu. Tuzan caan ah hin kannih Khrihfabu chan, thlarau chan ahcun cauk i ai ṭialmi nawlbia le Baibal chung i aa ṭialmi nawlbia kha baihat in cia i zulh kha Bawipa nih a kan fial lo. Zeitindah a tuah cang tiah cun a nawlbia vialte cu Profet Joel chung i a chim bantukin Profet cauk hna chung a chim bantukin an thinlung ah ka bia cu ka chiah lai i tiah a timi kha a tling cang i Pathian nawlbia hi minung thinlung chungah aa ṭial. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Biakam hlun chung i a ummi vialte hi na rel dih lai lo nain thlarau a ngeimi na si ahcun biakam hlun chung i a ummi Pathian nawlbia vialte hi na thlarau chungah khan Bawipa nih a khumh i na, na chiaṭha hngalhnak na thinlung na mati si kan ti lai maw kan thlarau chungah khan a rak um i mah kha nawl kha kan va buar sual tikah thlarau lei ah nuamh lonak a ra cang. Situ a um cang, mawhchiattu a um cang. Cu tikah kha nawlbia kha ca in kan baihat ruangah si lo i Bible i a ṭialmi kan hngalh dih ruangah si loin thlarau in kan chungah um caah mah kha nawlbia kha kan va pah tikah thinlung ah nuamh lonak a um cang. Cu nuamh lonak nih cun Bawipa sinah a kan fuhter i Pathian ka ngaithiam, ka thinlung a nuam lo, cu ruangah kha ruangah tiah Pathian a kan fuhter tawn kha a si. Cucaah ka nawlbia, cucaah ka bia kha biatak tein nan ngeih ahcun na ngeih hmanh ahhin biatak tein na thinlung chung i a ummi Bawipa nih aan chimhmi thlarau bia kha biatak tein na ngeih ahcun ee na thluachuah hmuhnak hram a si lai ee ti. Pahnihnak ah ka nawlbia na zulh ahcun Israel mi hna chin a pekmi nawlbia pahra a pek cang hna lai i atu cu a pe rih hna lo. Hi a chimmi hi a pek hlan hna si. A pek hlan hna ah khan a chim i ka pek kan pek hna lai i cu ka nawlbia cu ṭha tein na zulh ahcun thluachuah na hmu hrimhrim lai ee. Tuzan caan ah unau a har tuk maw? Kan Cathiang nih Biakam Thar ah chimmi cu Pathian nawlbia cu nan caah a har tuk lo ti ko cu. Zei ruang ah dah a har tuk lo tiah cun kanmah nih kan zul lo. Kan chungah nawlbia a zultu thlarau kan ngei. Hallelujah. Piangthar paohpaoh cu kan chungah nawlbia a zultu thlarau kan ngei i cu nawlbia cu thlarau lei thil a si caah cu nawlbia cu pahra lawng hmanh kha si loin biakam thar ah siseh thlarau in cawnpiak a kan duhmi siseh kha nawlbia vialte kha kan thlarau le Pathian thlarau ai pehtlaih tikah Pathian duhnak a tuah tawn. Kan tisa nih a tei caan ah hin zeimaw caan ah thlarau cu a ngaihchia tawn hmanh selaw a ngaih a chiat tik paoh ah Jesuh sinah kan va kal ṭhan tikah lawmhnak a kan pek ṭhan tawn. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah kuatkhatnak Johan a ngan pahnih ah ka fale hna sualnak nan tuahnak hnga lo ca mah ca kan kuat hna i sihmanhsehlaw pakhat khat nih sualnak na tuah sual a si ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sinah a kan chimpiaktu kan ngei ko ti. Mah kha Jesuh Khrih ngeitu hna nih cun nihin ah hi kan ding zungzal lai, nawlbia hi kan zul kho zungzal lai i thlarau phung in kan nung kho zungzal lai tiah amah kan i khaan hrimhrim lo ee. Amah kan khaan lo ee. Sihmanhsehlaw kan tluk caan a um i kan tisual caan a um tikah situ, thawhtu, nuntertu Pathian sinah a kan fuhter ṭhantu thlarau kan ngei. Cucaah zumtu mi piangthar hi vawleicung a nunnak ah hin zohchia in thih lan hi Pathian nih a kan siang lo i thlarau nih a kan sian tawn lonak cu a si cu. Asiahcun a pathumnak ah a dot a dot linak ah cun thluachuah a kan pek thluachuah kan pek laimi hna cu pathum a si lai a ti. Bawipa Pathian nih Israel mi hna sinah khan thluachuah tampi a kamh hna lo. Nihin ni Laimi nih kan ngeihmi kan ruahmi thluachuah cu inn le lo thluachuah, fale te le fa thluachuah, cun vawleicung i chawva thluachuah te hna hi thluachuah nganpi ah kan rak ruah i kan chim tawn bantuk an chim cio tawn bantukin mah hi thilri vialte hna hi Solomon siangpahrang nih pakhat te hmanh a rak hal lo. Hal lo tein Bawipa nih leihpuai ah a rak chapmi si. Vawleicung thilri chawva vialte hi Pathian thluachuah a thuamtu a lengphaw an si. Pathian thluachuah a tuamnak a si. A thil taktak cu thil pathum a um i mah cucu zeidah an si tiah cun a hme paruk ah cun ka caah ah cun ka caah tlangbawi penmi ram nan si lai ee ti. A sullam cu tlangbawi penmi ram a timi cu miphun thiang tlangbawi penmi ram miphun thiang nan si lai tiah a ti. Pakhatnak i a kamhmi hna cu thleidanmi ti si. Hi miphun Pathian nih Israel miphun hna a thim hna a kawh hna tik i bia a kamhmi hna cu ka bia ṭha tein biatak tein nan ngaih i ka nawlbia nan zulh taktak ahcun thluachuah pathum kan pek hna lai ti. Pakhatnak cu vawleicung miphun hna lakah hin kan thleidan peng hna lai i a sullam cu phundang tein kan zohkhenh hna lai ti ka si. Sie Israel miphun cu Egypt ram i an rak um lio ah khan Egypt ram chung vialte thisen i ti a rak ti vialte thisen a can lio ah khan Israel cu cang ve lo cu. Egypt ram harnak an tonmi vialte kha Israel mi nih an tong ve lo. Pathian nih hin a tuah khawh ko. Khuaruahhar si. Utlak mah tluk i a rak tam le tho mah tluk a tam le fikfa mah tluk a tam ah khan Israel mi hna an tuar ve lo. Cucaah vawleicung miphun hna lakah ka nawlbia ṭha tein nan zulh i ka bia te hi nan ngeih ko a si ahcun thluachuah pathum kan pek hna lai. Pakhatnak cu thleidanmi nan si lai. Pahnihnak ah tlangbawi phun keimah biatu, keimah ai chawntu, keimah nih ṭha tein ka zohmi tlangbawi phun. A pathumnak ah miphun thiang nan si lai ee. Vawleicung i Pathian nih Israel miphun hna lakah a hlei tein thluachuah pek a rak timhmi hna cu vawleicung mi vialte bantuk sawhsawh si loin special in thil dang tein thleidan an sinak kha a si. Cun tlangbawi rianṭuannak hi Israel miphun cu Levi miphun tlangbawi ah thim an si i Pathian biak ning vialte vawlei cung i Pathian biak ning vialte hi a hram taktak cu mak ah khin ai thok dih. Siasal an biak caan ah Israel mi hna cu an sual tuk ve, an duh le siasal an bia, an duh le milem an, an duh le Baal an bia, an duh le an duhmi paoh an bia. Asinain biaknak chungmaru phung te a ngeimi cu hi Pathian biaknak phung hi an rak ngei i cu biaknak phung vialte cu a karh lengmang i vawleicung pumpuluk ah hin biaknak phung a hmaan he a hmaan lo he a kan hngalhtertu hi hi miphun hi an si. Cucaah cun Israel miphun cu Pathian biatu bak le Pathian biak dingah tlangbawi phun ah rak thimmi an si. Nihin ni nang le kei zong zumtu piangthar vialte mi van ṭha kan sinak cu cungnung bik Pathian hi kanmah tein kan biak khawh i kan sual Pathian sinah kan i phuan khawh i kan vansannak amah sinah direct in kan chim khawh i kan lunglawmh tikah Bawipa sinah direct in kan chim khawh i a karlak ah tlangbawi hau ti loin palai hau ti loin nangmah santlai lo nu keimah santlai lo pa aw te zong direct in a ngai duhtu Pathian a si. Tlangbawi phun kan simi hi mi vanṭha taktak kan si. Cucaah zumtu mithiang vialte hna piangthar paohpaoh Khrih dawtnak a cohlang i Pathian fa sinak a ngeimi paoh hi tlangbawi phun kan si, miphun thiang kan si, cun thleidanmi miphun kan si. Hi thil hi thil biapi taktak Bawipa nih Israel mi hna a rak kamhmi hna kha a si. Tuzan caan zongah zumtu vialte hna vawleicung ah hin mu Bawipa nih a dawtmi hna hi chaw le va tampi pek lo hi dawt lo si hlei lo dah kaw. Bawipa nih a dawtmi hna a hlei tein thluachuah a pekmi hna miphun hi an um ko. Nangmah zong hi Bawipa bia ṭha tein na ngaih i Pathian nawlbia thlarau nih aan cawnpiakmi nawlbia zulh nai timh ko a si ahcun thluachuah pathum hi na co hrimhrim lai. Pakhatnak ah mi lakah thleidanmi na si lai. Vawleicung mi vialte lakah thleidanmi na si lai. A pahnihnak ah tlangbawi phun na si lai. A pathumnak ah miphun thiang miphun thiang si hi a rak biapi taktak i hi vialte cu kan hrilhfiah cawk lai lo i kan pupa hna nih miphun thiang cu an upat i hlanlio Pathian rak theih hlan hrimhrim ah hin ne ni caan ah miphun thiang ah Bawipa nih a kan ser hi a biapi ngaingai. Cucaah kan Pathian nih hin minung hi nawlbia a rak pek hna nak Sinai tlang ah nawlbia a rak pek hna i minung chungah nawlbia a rak chiahnak cu vawleicung hi Satan ukmi a si caah Satan phung le Pathian phung hi thleidan thiam hna seh tinak ding caah Pathian nih a nawlbia a rak pek bak hna i kei ka phunglam cu hihi a si, khuachia Satan phunglam cu mi hi a si, hi vawlei hi khuachia ukmi a si caah cu lam cun kal hlah u, hi lam in kal u tiah ṭha tein a rak chimh hna i a rak cawnpiak hna i nawlbia palhra zong Sinai tlang in a rak pek phah hna nak a ruang hi vawlei hi Pathian mi lawng te umnak a si lo ve, kan ralpa khuachia rianṭuannak ram a si caah khuachia phung le Pathian phung hi theidang kho hna seh ti a kan duh caah a si. Cucaah cun Laimi hi ka thinlung ah um ngai tawnmi cu piangthar taktak usila nawlbia hau lo, upadi hau lo ka ti ko. Laimi Khrihfabu Khrihfami ca hin upadi a hau bak lo. Zeicahtiah kan upadi ṭha bik cu Bible si. Bible ṭha te a relmi le Bible ṭha tein a zohmi hna ca hin hi upadi Kawlram cozah nih an sermi upadi hi a herh hrimhrim kan herh lo. A hngalh zong kan hngalh lo lengah a herh zong kan herh lo. Zeicahtiah cun upadi cu misual caah ser a si i a dik lomi caah upadi um a hau i miding ca le ṭhatnak a duh komi ca hin upadi a hau hrimhrim lo i ramdang ka zoh tawn hna i piangthar lo an tam taktak ko i anmah mirang zong an piangthar piangthar lo an tampi. Laimi zong cu piangthar lo tampi cu an si. Sinain ka hei zoh hna i ka lung ah pak a chuakmi cu America phung te hna, Australia an phung te hna khi Bible ning bak te khi a rak si. Bible he khin a rak i rem taktak. Saram nunnak na that lai lo ti tiang te khin upadi an tuahpiak hna i an upadi khi Bible bak a si. Bible ca an thiam na loin le Bible ca an hngal lo, an piangthar lo nain a cozah upadi pi cu zulh a hauh caah upadi an va zul tikah khin mi ṭha an lo dih ko. Piangthar lo zong mi ṭha an lo dih. Biakinn a kal lomi zong an ṭha dih. Zei ruang dah an ṭhat dih ti ahcun an ram upadi khi Bible ning te si caah si. Cu ve bantukin nihin ni caan ah hin zumtu Lairam ah hin zei ruangah dah upadi he kalh in kan nun tawn tiah cun pakhatnak ah kan upadi nih a kan uk kho rih lo. Upadi kha zapi nih kan thei rih lo. Nihin ni ni khat khat cu mu kan ram cozah hi a ṭha tukmi cozah kan phan te lai i upadi hi upadi ning tein an hman te lai. Upadi ning tein ram he an kan hruai te lai. Upadi ning tein ram hi an tuah te lai i motor PK te hna hi a herh ti lo caan um te lai cu. Nikhat khat cu motor PK kan hmuh ti lo caan um te lai. Zeicahtiah cun camera nih an tlai dih lai, motor PK hau lai lo. Na inn ah khan motor na mok na palh deuh caah mah zat cu na liam a hau ti kha amah tein a ra te lai i cu tikah cun upadi timi kha kan ram cozah nih mi zapi thinlung ah a rawn tikah cun nihin Khrihfa nak hin let tam tuk in kan ṭha deuh te lai. Zei ruangah tiah cun upadi timi cu Bible ca ning te Bible nih hin upadi hi a kan kuat bak lo cu a thokhan cu kan Bible hi Bible ṭha te na rel a si ahcun upadi hi a hau hrimhrim lo i Bible a hngalmi hna ca a hlei ten Leviticus hrawnghrang Deuteronomy hrawnghrang khi ṭha tein rel hmanh law upadi hau bak lo. Bible kan check i Leviticus Judah mi hna cai zulh phung le Deuteronomy Bible kan check i fangkhat hnu fangkhat caang khat hnu caang khat kan van zoh cu oh my ka hin a pei nunphung vialte um dih ko hi ti hi ka fiang tuk. Kan Bible Leviticus le Deuteronomy ah hin minung nunphung vialte um dih hi ta ti ka thei i aw sitak Khrihfami hna nih tazacuainak hmun i kan phak lengmang le mi he biahri kan i terh lengmang le kan innpa chakthang he kan i rem tawn lo le mi mitkem i kan um tawn hi Aw, Baibal pei kan rak rel lo caah a si cu ti hi ka fiang chin lengmang. Cucaah tuzan ah Pathian nih Israel mi hna a dawt tuk hna i Egypt ram in Kanaan ram ah biakam Abraham sin bia a kamh bantukin a hruainak hna kong le Sinai tlang nawlbia pahra a pek hna i Egypt ram in an chuahnak ni 50 bak ah Bawipa nih nawlbia a pek hna i cu nawlbia a pek pah hna ahcun Moses sinah Bawipa nih bia a kamhmi hna cu nan hngalh zungzal ding thil pathum. Egypt ram i ka nan um lio i ka tuahmi vialte kha philh hlah u. Cun kaan hruai ning hna hi mupi bantukin kaan zuanpi mi hna le kaan kalpi mi hna i lampi ah kaan cawmken mi hna le kaan zohkhenh mi hna hi philh hlah u. Atu cu keimah sin hrim hrim dah kaw nan phak hi keimah sin phak tiangin kaan hruai hna hi maw philh lai u ci. Bawipa nih nihin nang le kei zong amah hngaltu kan rak si hlan Egypt ram kan umnak in nihin ah lampaka ah amah thei lo in rak thi kho ding kan si ko buin a rak kan philh lo i a rak kan kilven i mupi bantukin a kan hruai i cu hnuah amah sin bak ah a kan phakpi i Pathian nih a fapa in a kan kamhmi zungzal nunnak a kan coter tiang i amah sin a kan phakpi tiang hi zeitluk tuanbia dawh dah si, zeitluk tuanbia ṭha dah si, zeitluk in dah kan tuanbia hi a sunlawi ti hi nan philh lo dingah ka duh ee ti. Thluachuah hi pahnih hram a nei ti. Zei bantuk thluachuah zong zong Pathian sin a rami thluachuah paoh hi ke pahnih ah ai bunh. Mah cu ke pahnih zei si tiah cun pakhatnak ah ka nawl ka bia kha biatak tein nan ngaih ahcun ee Bawipa bia ngaih hi thluachuah hmuhnak hramlak ah a ke. A pahnihnak ah ka nawlbia tuah awk, tuah lo awk ka chimmi hi nan thinlung chungah tuah awk, tuah awk lo awk thlarau zong in ka chim cangmi hi na nunnak ah na tlinter taktak ahcun thluachuah kan pek ko lai a ti. Mah cu thluachuah cu pathum an si lai ee a ti. Pakhatnak ah cun thleidanmi na si lai ti. Pahnihnak ah tlangbawi phun na si lai ti. Pathumnak ah miphun thiang na si lai ee ti. Vawlei cungah a sunglawi bikmi thil pathum Bawipa nih a kamh hna i cucaah cun Israel miphun nihin ni ah a nawlbia a zulmi an tuanbia cu na theih zungzalmi a si caah zeitluk in dah vawleicung miphun hna lakah thleidanmi an si, zeitluk in dah Pathian an biak, tlangbawi rian an ṭuan, zeitluk in dah miphun hna lakah mithianghlim an si ti cu na hmuh hrimhrim ko lai. Cucaah tuzan ah hi Bawipa nih Exodus dal 19 i a kan theihter duhmi bia phun li nga te hi na sinah chim ka duhmi a si. Bawipa na chuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Kan Pathian a kan dawtu tuzan caan ah na bia na kan theihter ṭhan caah kan i lawm i na mi Israel mi hna sinah na hruainak hna le na kilvennak hna thluachuah pek na duhnak hna le thluachuah na peknak kong na kan theihter ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Nihin zumtu kan nun zongah hi thil hna zeitluk dah thil biapi an si ti hi kan theihter ve law thazaang kan pe ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen.